Oke, sini teman-teman lebih kengke hadiri mega turu milo doang iya wenni. Pada milo doangi punggawana. Makkukki pasti panrasa-rasa tau. Pokokna sipanrasa-rasa te wenniwe. Nah, iyanaro kanja'na iyako engka teppe terkontrol kita itu, insya Allah. Oh, makko kapang makanja de tu malanggar. Sampai engka sisala-sala tauwe. Sisala-sala, Pak. Pole ka Tancumpurai maccarama makkeda sambutanna Pak Desa, kalalo naseng Ustaz gara-gara kasa toddo ka de nasiwa ada bine sampai masserang. Wih, manengka? Naseng karena beda pilihan nih. Adakku iyana tu jadi kacau cilaki gara-gara toddo ka napaja mattoddo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Sidang jamaah maghrib yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamase marajana Puang Allah Ta'ala, engka mani mukki sipada nawainreng umuru, wettu masagena, makkotoro pe matteppe. Atau pada engkasi bali pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk laksanakangngi siaga eganna parentana Puang Allah Ta'ala. Mamagi-magi engka tu mancaji tahalala tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah dalam berkehidupan. Jamaah maghrib yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak nikmat Allah kepada kita semua. Namun nikmat itu bermacam-macam. Ada nikmat iman, ada juga diberikan nikmat berupa harta, jabatan. Tapi saya yakin, insya Allah, nikmat yang terbaik adalah ketika kita ditunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman. Yakin dan pasti bahwa itu menyelamatkan. Iyana perlunna simata ijaga madeceng yasengnge teppe. Iyaro ijagai teppe'e, nasaba Puang Allah Ta'ala merengngi teppe, degaga cau itu kokkoi Puang Allah Ta'ala yillau jagaiwi teppe'ta. Makanya ada doa yang diajarkan itu, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika." E Puang iya petaggiling-kilingnge atie. Jadi Puang Allah Ta'ala tu petaggiling-kiling atie. Yillauwi ri Puang Allah Ta'ala, "Tsabbit qulubana," tapattujuang kasi atikku ye Puang. Aja tapakabiling-piling apa nasaba pakabiling-pilingna lino. Aja tapakabiling-piling nasaba pakabiling-pilingna jabatangnge. Pakabiling-pilingna yasengnge abbatireng. Eka tau tau napakabiling-piling yasengnge abbatireng karena merasa dari lebih hebat. Macaini ko de niatta napuangi. Itu bahaya. Makanya sini temu-temu lebih kengke hadiri, dena gaga cau itu ya ku Puang Allah Ta'ala yunri mangillau. Tapi saya yakin doa ini tidak semua orang hafal. Mungkin di antara kita ini mungkin 10% pun kalau dia hafal. Tapi imangnge napala. Makanya Anre Gurutta nalai sara itu, makanya ko maddoangi Pak Imang, accueko. Siagami paddoangi ditapala dibandingkan Pak Imam. Apalagi tadi Imam Masjid Agung kan, saya yakin doanya beliau luar biasa. Kita ini yang mengikut kesempatan besar. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Yaitu to millau doangnge sibawa to makkamingnge, semuanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkongsi ri appalangnge. Ini penting sini, teman-teman, lebih ke hadire. Kita dulu yang di pesantren, liwe' riota yakko alena gurutta Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Wakkelimi te gurutta Parama. Liwe' riota ko gurutta mancaji imang wettuero, sebab de'na tuli wettu-wettu gurutta. Iya, ada waktu tertentu beliau datang di masjid untuk mengajarkan kitabnya, nappa si alena mappassempajang. Nah, yakko alena mappassempajang, yang paham betul tentang doanya gurutta itu, kita itu marioki. Iya. Yakkattai lagi lo millau siddi panrita nillau doangki nanraja. Saya ulangi, pentingnya doa ini. Yakkattai lagi lo millau barakka paddoangenna panrita nanraja. Apalagi narekko alena na mappassempajang, de'na najillau nasaba magai. Mallariade'ni ro sini tomatoa malebbikkeng ki hadire. Pak, de' jadi risseng makkeda agar napogau Nabitta ko pura massempajang tauwe. Iyagaro Nabitta ko pura mabbere selleng ma-HP ga? Pasti tidak, sebab degaga HP wettuero. Itu. Iyagaro Nabitta ko pura mabbere selleng langsung massulo teme? Tidak, tidak. Nika ko tulisu lo ko ayatna Puang Allah Ta'ala, "Fa iza qadaitumus shalah." Ya ko pura ko massempajang, fazkurullah, assikkiri ko ri Puang Allah Ta'ala. Wa qiyaman, imma ging ko tettong-tettong. Wa qu'udan, tuda-tuda, wa ala junubikum, yarega engka ki liwu-liwu. Berzikir. Ini ayat. De' itu namakkeda massempajang te perlu berzikir. Terus perlu dipahami. Iyatu yasengnge sikkiri tania ba makkeda subhanallah, alhamdulillah. Sininna gau-gau iya engkae napattujuki lo maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, itu semua adalah zikir, Pak. Berdoa itu juga bagian daripada zikir karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Mengaji juga itu bagian berzikir, itu sepengetahuan saya, karena mengarahkan kita untuk mengingat Allah. Nah, ini pentingnya dijaga iman ini sekalian. Jadi nikmat yang luar biasa, kita ini termasuk orang pilihan, Pak. Sukkuru laddeki tu narekko engkai ro pangubbi'na Puang Allah Ta'ala lo masigi'na. Iya, makanya tu biasa orang pe makkeda tania tu namegana waramparanna tina rajin lo masigi, make ga to sikoko waramparanna takkalupami. Itu sibuk dengan tugasnya, kerjanya, jabatannya. Kita ini alhamdulillah, samanna masaraki ko de to lo masigi na kupurni battawe. Maka ku subuh ya ko tappa engkalinga masigi mangaji tappa maringa seddi pappinedding, itu nikmat yang luar biasa. Itu nikmat iman. Engka mato tau sini tomatoa malebbi ke engka hadere, matanre esso noto dega sarana. De nassempajang, dega sarana. Pada-pada mui. Makanya beruntunglah kita, Bapak sekalian, selalu dituntun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa hadir di masjid lima kali sehari semalam. Sesibuk apapun kita itu. Na iya metto tu yakko engka ATK tuli mabbere jama, tabe, saya minta maaf ini. Iya metto tu ko engka ATK e nia e melo mabbere jama, namo pekko rajinna jama-jamangnge turi engka metto pallumu-lumu naringi Puangnge. De lo ko masigi. Mangotoki narapi wettunna suyang engka metto kalena tabi masigi e, nappa sempajang tau. Nasaba magi iya metto ri assureng pole bolata makkeda de. Insya Allah selalu siap berjamaah di masjid. Apa tu ringkeru niat teru? Pada metu pabbalu e. Iya nengka pabbalu mania pole bolana massu turi melo makkalasi-kalasi. De nalolongi dalle ko pesae ko de nakalasi. Makko mituru nassurengngi ro pole bolana. Itu makkeda meka matu langge olakku. Meka matu kurang meterekku. Ai tabe, de namulolongi dalle ko de mojasi pa apa makko mituru puniaka pole bolata. Itu. Na pura metto ki lettokang ati ro makkeda lo ja sipakko ji matu. Yang de wakkoro de, de na mega usaro, ina to de makkoro de lo mega musaro, pa turi makko metto ro ati katta massu puli bolai. Coba dibayangkan, ini kan luar biasa, Bapak sekalian, iman ini. Makanya kita patut bersyukur. Kalau perlu menangis dengan nikmat Allah. Wih, syukur ada kak kasih Puang. Cerita tuntung gak lo masigi, Puang. Kamu teru bali bolaku, kuwite loppona. Ini tuh mana masigi, Puang. Iya, sibuk tuli jema-jema ban urusu. Wih, syukur ada kak kasih Puang. Coba sini teman-teman lebih ke hadir. Iya. Ini baru nikmat iman ini. Makanya Bapak sekalian, kunci nikmat itu, sekian banyak nikmat Allah ini, termasuk nikmat yang terbaik adalah nikmat iman. Tapi nikmat itu, selain daripada nikmat iman, ada kata kunci. Ketika nikmat itu dilaksanakan dengan amanah, maka yakin nikmat itu akan menjadi rahmat. Tapi ketika nikmat itu dilaksanakan dengan khianat, maka tunggulah laknat Allah. Itu kata kuncinya. Nah, berupa jabatan ini nikmat. Tabe. Tapi wedding makkuduali ro. Idi mani nonroi, iya ko jabatangnge yulle pakke tuju madecengi, ipake mattulu padatta rupa tau, ipadecengi kampongnge, niat madeceng melo mala pakanjaki tauwe, insya Allah. Coba kita kembali kepada sahabat dulu. Namanya Umar bin Khattab. Siladdaki de nagaga iya uruntu pemimpin makkukke makkeda alena messangi rakyatna lo bolana. Degaga. Masiri i. Gitu. Iyaro lagi lo lalla bolana tauwe makkeda magamutu sappu kamu ko werretta. Itu. Yang paling lucu, de nissengngi makkeda engka tau peddi di gawarrana. Coba bayangkan. Umar bin Abdul Aziz. Mager Umar bin Abdul Aziz, mungkin biasa mana tingkalinga ceritana. Iya ko wenni naroki, napeddei iyaro lampunna ro pellengnge. Kalau kepentingan negara, napatuoi. Ko tania kepentingan negara, napeddaiwi. Apoi di namo pala mere pake tullo pasa. Minta maaf. Ini kan nikmat jabatan itu makkuluwali. Iya ko yulle pake ro jabatangnge mattulu padatta rupa tau, magampang ladde. Ko idi tu pongga melo mattulu je, Pak, ya wani, Pak, jallo tayo tu we. Anu cedde ro mbo. Tulung ero, pakanjaki jolo ero, urusu ero. Ko poto menggawa. Makkotoro ko ponggawa melo majasi, Pak, magampang ladde. Cappa'na mi limanna monro. Sekejam-kejamnya macang, dua mi napake makkasolang. Tapi iya ko tau mau makkasolang, pammula cappa'na kanukunna, wa galecce, ka gurukku biasa ya, tarakkaki joko la galecce wettangnge. Pamalampe kanukunna. Kato guru menerima ketti. De' ko pakkotoni. Masikku ni. Tambeni bangku massepe, nappani. Ini luar biasa. Jangan justru jabatan ini, Bapak sekalian, yang merupakan nikmat dari Allah, justru ipake sombong, sembarang melo ipodangngi tauwe. Sembarang melo igorengngi tauwe. Iya. Inilah bahayanya. Dan ingat, tidak ada yang tidak dimintai pertanggungjawabannya dari Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi maneng, illau maneng pertanggungjawabanna matu. Ya, seorang pemerintah diminta pertanggungjawab tentang rakyatnya, imam diminta pertanggungjawab tentang makmumnya. Seorang suami diminta pertanggungjawab terhadap istrinya dan anak-anaknya. Yako engka ponggawa mappajjama, 10 anak gurunna, massempajang maneng moga. Mau tanya anakta tu. Kita kan yang pimpin, Pak. Sempajang maneng moga ro anak gurutta tu. Atau bagaimana? Wija-wijatta siaga, manyameng tingkalinga te makkeda, "Woi, 10 anakna." Iyo. Ko makanja ampina, ko kampuru. Lino lettu akhirat, nappa mu nakabbongi. Ini penting, Pak. Iya. Jadi nikmat itu luar biasa. Tapi ketika kita tidak menjalankan dengan amanah, maka akan menjadi laknat oleh Allah. Begitu pula dengan harta. Jadi tadi jabatan ini nikmat. Orang kalau sudah lupa dengan Allah, ya, coba lihat Fir'aun laknatullah, Raja Abraha. Nasaba mega nattuangi. Padahal muncul kesombongan. Sampai Ka'bah pun akan dia berniat untuk menghancurkan. Sebab nattuangi alena. Pasukan bergajahnya itu diarahkan untuk apa? Meruntuhkan Baitullah. Dan itu terjadi pada malam hari kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari kelahirannya Rasulullah. Na dena ceddemi pasukan bergajah makkeda 10, 20. Maega. Sampai Allah mengabadikan dalam Al-Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mitai pasukan bergajae mau meruntuhkan Ka'bah? "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." Apa yang mereka rencanakan itu sia-sia. Kenapa? "Wa arsala alaihim tairan ababil." Makkiringi manu'-manu' Puang Allah Ta'ala. Manu'-manu' mi nakiring Puang Allah Ta'ala. Yaseng burung ababil. Baru burung ababil ini tarmihim bihijarah, pada makkatenni tekke tanah. Iya, tarmihim bihijaratin min sijil, terus dia lontari itu. Iyaro tekke tanah manu' dalam tafsirnya, iyaro tekke tanah iya ko naddempereng iyaro manu' pada bonge. Mabbettu. Ini dari mana? Dari Allah. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Hancuru maneng ero pasukan bergajae pada daung-daungnge pura nanre ule. Banyak hikmah sebenarnya di sini. Makkeda ko engka tau maseng alena mawatang, padahal muncul kesombongan, Puang Allah Ta'ala balitta. Apalagi bolana Puang Allah Ta'ala memang musolangi. Dari sejak dulu sampai hari ini, yakin. Degaga tau mulle solangi bolana Puang Allah Ta'ala, dalam hal ini Baitullah. Terjaga itu. Ya, keturun dari gurutta naseng, itu Baitullah yang kami tu palla'na. Apa pagarnya Baitullah itu? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kede gurutta Yunus Bintang apa? Pole Singkang. Yako yulle male sara naseng ero ibacangi bola ero subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Insyaallah. Ko engka tommi makkasolang-solang mannia-nia masalah ko bolata, insyaallah de natama. Ini tadi ini, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini tu naseng palla'na Ka'bah. Nah, ini salah satu gambaran buat kita sini, teman-teman, lebih ke hadiri. Makkeda mupujago-jagomu, mupekko tanrena jabatan, mupekko egana warang-parangnge, sampai iya ko takkalupa ko ri Puang Allah Ta'ala, salah cedde na Puang Allah Ta'ala na mancaji bali lo ri sini, teman-teman, lebih ke hadiri. Inilah yang terjadi pada diri Raja Abraha. Fir'aun. Sering kita dengar. Engka iyaro yasengnge de cedde na marigaga rampe-rampe. Pak marommo tu takkalupa sini tomatoa malebbi'ki hadiri, depa nasiaga nikmat naringi Puang Allah Ta'ala, marommo ki takkalupa. Dari sembarang mi podangi tauwe, sembarang mi gorengi tauwe, hati-hati ki. Semua terekam. Iya. Makkukkuewe sebenarnya nappitang manenni ero, yakko engka narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, kalau mungkin dulu belum terjadi, belum ada gambaran, sekarang sudah ada gambaran. Iya. Makkeda ero matu terekam maneng mappammula jaji lettuki mate, mappammulaki ballega lettu mate. Terekam makkukkuewe kan sudah ada mi CCTV, Pak. Dulu kan tidak ada. Begitu hebatnya ini kepintaran manusia atas kekuasaan Allah. Ya, di sini saya bisa menyaksikan keadaan anak-anak kita di pondok. Cukup buka HP. Gambarang akhirat maneng iro kede katuga di, padahal degaga biasa makkuro, Pak. Wettukku ya sanawiyah, Yusuf Kalla bai to ke televisi makkatenni ki, aga jiro nakkatenni Yusuf Kalla. Halo. Apa de segi de makan kepelihaseng HP. Asa pa kampung-kampung mi masepe. Wettunna ro SD ki. Ih, ko Yusuf Kalla makkatenni HP. Makkukkuewe lettu'ni ko, Pak. Iya biasa mattelepon ke kabalana, de nametta biccu si, de siga kabalana, de nametta engka si gambarana tau, de nametta engka ni maccurita. Perkembangan. Iya. Dan saya ingat dulu, iko engka masigi pura cek makanja irita waktu tes SD, SMP, makkukkuewe pake. Suruga maneng. Gambar suruga. 5 tahun ke depan kasi matu makanja na iye. Itu selalu saja ada perkembangan. Jadi pura makko itu, ya ko melo mete makkita-kita napikkiri, pura makko ko cia mainga. Nah, tapi risengnge mainga kan hidayah topa. Nah, makanya sini teman-teman, inilah kanja'na ko tolo pengajian, turingka paringerang ke, weh, tassala ka jadi pale selama ini. Talliwa ka jadi pale selama ini dan sebagainya. Mage, engka rupa lebbi-lebbi dari Puang Ta'ala berupa jabatan. Kenapa saya gunakan justru ini? Iya. Bahkan ada orang diberikan nikmat untuk baru mengejar jabatan saja sudah sampai berubah akidah. Makkukkuewe pasti panrasa-rasa tau. Pokokna sipanrasa-rasa te wenniwe. Ya, kerupanna segala macam cara. Na tania teppe, labai. Na de tu mappikkiri madeceng makkeda elo jabatangnge amanami. Iya pale ko mopa kami nda alhamdulillah ko de, tania sidalleku, ko mappikkiri makkomero alhamdulillah. Sampai ada yang paksakan keadaan, saya minta. Sampai apa yang terjadi, Bapak sekalian? Berubah akidah. Hati-hati. Mungkin sini teman-teman lebih kengke hadiri mega turu milodong iya wenni. Pada milodongi punggawana. Engka turu sini teman-teman lebih kengke hadiri nasalahgunakan. Macam-macam. Dan itu semua ujian dari Allah. Ini meni bawa nonroi. Itu. Nah, iyanaro kanja'na iyako engka teppe terkontrol kita itu, insya Allah. Oh, makko kapang makanja itu malanggar. Sampai engka sisala-sala tauwe. Sisala-sala, Pak. Pole ka Tancumpurai maccarama makkeda sambutanna Pak Desa, kalalo naseng Ustaz gara-gara kasa toddoka de nasiwa ada bine sampai masserang. Wih, manengka? Naseng karena beda pilihan nih. Adakku iyana tu jadi kacau cilaki gara-gara toddoka napaja mattoddo. Asolangeng pakai. Tapi kiri-kiri ke rumah sangi. Paja mattoddo, apa masserangi sibawa benena. Gara-gara aga? Gara-gara toddokeng. Coba. Makanya kembali lagi sampaikan, beruntunglah kita ini diberikan petunjuk oleh Allah menjadi orang yang beriman, bukan sombong Bapak sekalian, tapi itu syukur sedding. Nasaba kongkani tu ateka tu mello masigi, teppa na iya tu, innama ya'muru masajid Allah. Sesungguhnya orang-orang yang datang memakmurkan masjid, siapa mereka? Man aman, orang-orang yang beriman. Puang Allah Ta'ala makkeda, makkedina engka to malolisi lo masigi, jallo manessa to mateppa, iya tu Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu makkeda sukkuruki, alhamdulillah naseni Puang Allah Ta'ala tu mateppa. Gitu. Nah, makanya kembali lagi pada persoalan nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita ini yang menjadi amanah buat kita, jaga dengan baik. Maka insya Allah amanah ini akan menjadi rahmat. Waramparatta narengi Puang Allah Ta'ala, coba gereki pakkugina madeceng. Ipake mattulung. Sumbang, bangun agama Allah. Kata tau kasi, pasipulu waramparana. Engkani hatello millau ko bolana, kapuru milinrona. Iya. Padahal ini kesempatan besar. Ya. Apalagi ko masigi, pesantren, dijamin, insya Allah. Makanya biasa orang pe diceramai, makkeda, ya kutu jokka lo Makassar, ko tappung kaleppa masigi, leppa kesempatan itu. Ya. Ko to leppa siddi masigi, kesempatan ki massumbang 5.000 togi, 10.000 togi, ha. Nah, engkani anu ko tu masigi itu. Tettani lolongki appalang salama nonre tauwe massempajang, tettani mangani appalanna. Yang paling hebat lagi, amo 5.000 mittama sumbangan to ko masigi e, maka masjid itu akan sudah menjadi saksi nanti di akhirat. Itu kelebihanna, Pak, ko to mangoto to leppa siddi masigi, kesempatan tu. Iya, de narisempajang sangadi lattuki mati ipejja bo pagero tu de. Tapi engka kesempatan, ko komi kampung tak berapa di masjid. Tapi ketika kita berjalan dalam keadaan musafir, tollo Makassar, tollo Palu, siaga masigi unre leppa. Imagi leppa kene sebab buan hajat seumpamanya. Malah pesannya Syekh Ali Jabir, kalau seandainya Anda punya kesempatan singgah di masjid, bersedekah, usahakan niatkan 50% untuk orang tuanya yang telah meninggal dunia. Ini kesempatan. Ini pesannya Syekh Ali Jabir almarhum. Nah. Manasa ko massumbang ni 10.000, taniakan 5.000 untuk orang tuaku, ya Allah, 50%. Insya Allah itu sampai. Apalagi tomatoatta kasi. Mo melo ro massumbang-sumbang riolo, makurang to masigi. Tuh, apalagi ko dena pammasigi. Natoppoki toni keddi, peddi, dena gaga sumbanganna ko masigi e. Itu. Makkotoro idi makkukewe, kesempatatta, tabbuluta tuo, pergunakan ero warang-warangnge, aja nirenno wija-wija. Bukan tidak mengharap, Pak. Mengharap tak mengharap. Itu. Aja kamma ternong wija-wijatta matu makkeda, "Kamana ko matu massumbangka?" Pekko kasi ko tappa nakennai peddi, bettuanna sussa. Iye, padahal miskin. Padahal ini sesengi barang-barang oke, Pak. Itu. Silalo-lalona te di tamacawa-cawa ni, lebih terri-terri si. Patena tu Puang Allah Ta'ala male waramparang dengan berbagai macam cara. Carana Puang Allah Ta'ala male dalle'na atanna, nappinnonni panga, nappanreanni api, nebbuarakki lasa, ipake bang maccenne mabbura lettu Singapura, cappu waramparangnge de napaja lasai. Begitulah cara Allah mengambil hartanya orang. Iya. Kadang tidak dirasakan, makanya, wih, makko pale carana Puang Allah Ta'ala male waramparanna. Saya biasa cerita orang sampai Singapura berobat. Lettu kana saya ukur makkeda mi dottoro di gala satta, mana kerja di gala saku terima peddi ko. Engka tu mapeddi ko naseng. Lettu ka Singapura, madda 7 juta ni naso pake mabbura, Ustaz. Iya, saya cerita langsung yang bersangkutan. Tapi saya kadang berpikir, begitulah cara Allah mengambil hartanya hambanya. Nah, makanya, ya, laminni saraleta. Ya. Ada cerita saya dapat dulu dari Belawa itu. Seddi tomatoa naseng iya, naseng, nukkoro keluargae naseng, purani nanu maneng anakna ustaz, napasipulungi naseng anakna, makkukkoe na elo maneng ko me. Tumino bagaimana? Matoa na. Di male galungnge engka sertifikatna. Di male bola ke otoe, pala maling. Tappa engka mate siddi ke jolo, made tabbagiang ero galungnge lebbi siddi hetto, Bapak. Makkeda bapakna, "Ada, de wabbagiang ero, tawaku ero. De dibagi ero." Makkeda anakna, "Megi ke maggalung? Namatoani." Kedi de je mi maggalung, nak, meka balu isesa wabbangungangi masigi. Lebbinna ero mati, nigi-nigi imang, iya toro mala ise'na. Makkeda manengka makkoro, makkeda, "Iya apa pole nakko mate ka baja sangadikku mallupai maneng, taro na mallupai nampe wala mini tawaku." Aja kamma wabbagiang manengngi nak lokko idi tanyameng-nyamengi tallupai ka, na iya manrasa-rasaiwi. Aku ini pengalaman besar buat kita semua yang hadir. Apalagi ko mega mi bage-bage, ya apa jiko ni mitto gai bage-bage. Ditto ka sarata. Iya ro manahu mega mi bage-bage. Ih. Bahkan engka lemmu nyawana pulang itu mutana kada wi matoana aja napikku ni ko mate ka, makkeda na mate mukki je bawa na mega muka je baga je. Coba bayangkan kalau sudah begini, Pak. Jadi iya makuke, Pak, talamenni sara aleta. Dena rennuang wija makkeda ko makanja mai pahang agamana, dena pajaki ningerang, esso wenniki ni lo doang, massumbangi napatujiki. Alhamdulillah. Tapi ko alena nonrekang, dena mo alena tanassumbangeng to. Begitu. Jadi lebih ko isaremeni aleta kesempatan besar ini, Bapak Ibu yang hadir. Dan tidak perlu ragu ketika kita sudah di agama, masjid, pesantren, panti asuhan, aja na teragu. Iya, sampai-sampai tidak perlu itu harus saya belikan begitu. Betul assumbang ni bawah aja. Itu saya yakin. Nah, aja kamma tasesse aleta, Bos sekalian. Naliwa tu sesse kalewe nasaba engka weddingi pakkeguna, na deni pakkeguna, liwa tu sesse aleta. Itu. Mello pasai binina. Kede binin tu mangoto. Makkeda kede maka wata parkir ni. Aja na. Maka wata bissengen naga. Igandi motor. Senna massu pole balanca, make ke balancana. Makkedami manga. Depa najokka na binina, makkedami manga. Coba antu mangoto, menyameng mani taru barang. Mau nenna. Kagu makui. Kede riwani sesa. Nariwai, maccolo balewe. Manenna si, akkeda memang, aga nako makkoi, merica mana lettu ilalang. Moi coi merica to. De napaja manenna, depa nalettu bolana, nabosi. Makkeda memang. Aga nako makkoi nasa bosi, engka oto de dipake, de nametta yoloki buru na oto. Maksudna ro bahasaku sini, tomatoa malebbi kengke hadiri, sampai Allah itu mengabadikan dalam Al-Quran. Itu. Fayaqula rabbi laula. Ya, mereka itu berteriak apa? Engka to ini, seandainya bisa ditangguhkan, akhartani, ditangguhkan kematian saya ini, kata Allah. Saya lupa ini ayatnya. Itu. Fa asaddaqa, saya ingin bersedekah. Seandainya saya ditangguhkan kematianku, melo na massedekah. Mereka baru berteriak di akhirat. Tapi apa artinya, Bapak sekalian? Tidak ada lagi artinya. Naituji tu nillau manengi Puang Allah Ta'ala waramparatta dito. Jabatatta makkoro-toro, de tarogi ko tapake mattulu matteru tu jabatatta de. Justru mega decenna. Mateni matu de napajaki narampe madeceng tauwe. Mega dalle na to magala mattulu de napaja narampe madecengi tauwe. Depa to mate pakkeda, apalagi ko mateni. Iyanatu kasi biasa luar biasa batena tu mattulu. Iya, tentu ri pallawangetta biasa manenni mengkalinga curita tau pura mate, tau puattana to mate. Itu. Nanappai mate tauwe, kadang itu mubba maneng cerita, kutu sipulu-pulu. Iya ko tau kanja mate, de napaja cerita madeceng tu. Mate kasi, tena tu tau tu luar biasa besana kanja'na itu, magala mattulu dan sebagainya. Iya. Sementara engka mato tau mate, de napaja cerita kasi. Walaupun sebenarnya itu tidak boleh, tapi pasti tu mubba iyaro gagaro. Iya, iyana tau naseng de nengka nubba ko masigi. Ponggawa panjaha topa. Aga nako makkero. Saya bukan merasa bahwa saya yang terbaik, tidak. Tapi ini petunjuk kita semua. Saya juga secara pribadi menjadi pembelajaran. Makkero. Nasaba iparennaki paringerrang iyaro gangka wissengngi rupunakki ro. Dan saya berusaha sekali apa yang kami sampaikan ini, kita juga berusaha melakukan hal itu. Ipake mattulu warampara. Iya. Membangun pondok pesantren Matahfiz Al-Quran, alhamdulillah, di Massepe. Saya memang sudah mewakafkan diri saya di pesantren di sana, sampai saya berniat untuk menghidupkan, tidak berusaha untuk hidup di pesantren. Hanya berniat untuk menghidupkan, tapi tak berniat untuk hidup di pesantren. Saya sudah 3 tahun jadi pimpinan, tidak pernah ada gaji, Pak. Tapi alhamdulillah, justru dari mana saja arahnya rezeki yang Allah berikan sama saya. Memang tu. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, walaupun ya katoro, nyawanu ustaz e. Kalau si melli oto. Maka tu ada aku mau cek melli oto. Nengka duita. Itu. Oto lupu sinaseng. Ini bahaya. Sini teman-teman lebih ke hadir. Itu. Nah, dengan keyakinan, hadirin wal hadirin dirahmati Allah. Selama makanja ini anta, insya Allah, mabbangun masigi, massumbang ko masigi, insya Allah talolongeng itu barakka'na. Selama makanja niatta, mannia melo bangun masigi e, pakanjaki masigi e, massumbang ri masigi e, pesantren e, insya Allah akan ada timbal balik. Tidak boleh tidak, dan Anda akan pasti rasakan, Pak. Tidak mungkin tidak. Iya. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengki aja. Jadi, itu naga, talaminni salah lita bukewe. Jadikan nikmat yang Allah berikan itu, jalankan dengan amanah, maka insya Allah menjadi rahmat dunia akhirat. Jadi pamase. De na cedde mitau matu, Pak, tama suruga nasaba aga, nasaba warang paranna. Nih. Bahkan tu ko mate tauwe, nappai mada tauwe, engka memaneng ni pitangnge ro sumbangenna, kemanni sidekkata he. Na de nassarang nyawana tauwe sibawa takkalena sebelumna ipitangngi onroanna ko Puang Allah Ta'ala. Apakah surga atau neraka? Jadi pitamang sumbangenna, engkani sumbangetta, engkani sidekkata, engkani wasselena he. Itulah sebabnya terkadang kita temukan orang wafat dalam keadaan tersenyum, Bapak Ibu hadirin. Iya. Pada akhirnya orang seperti ini apa yang terjadi? Jadi, wettunna namate Bapak Ibu yang hadir, purani cemme, walunni, meni yantra loki burue, aga naseng Nabitta, "Fa in kanat salihah," yakko iro tau, tau madeceng, qala, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Palettu kasiga ki burue, bawa kasiga. Magai? Sudah rindu dengan surga karena ada penampakan sebelum dia meninggal dunia. Padahal itu ko jaji ni bolata, samana tappa meloki monroiwi ko tu, jaji toga di bolaku, samana masih kimi monroiwi. Turun aja siga monroi, Pak, jaji ni. Leppa ni seumpamanya. Inaro ko tu mana apa sekalian. Maka sampai dia berteriak, "Qaddimuni," palettu kasiga, bawa kasiga. Ini tidak kena gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, gurutta Kali Sidenreng, makkeda ko to makanja mate lemma laloi siga supaya nanikmatiwi decenna masiga. Makkeda jamaah, "Pekkoni ko penjahat mate gurutta, naseng lemma toi siga." Makkeda magi, kamma namini yang seppuangnge callai, nengka mopi monro baddang ko lino, napaccioi tau tuewe. Lemma toi siga. Cuma teriakannya apa? "Fa in kanat ghaira salihah," yakoro to matewe tania to madeceng, ya, orang yang apa namanya, melawan agama Allah, tidak mau menjalankan perintah Allah. Aga nasa, "Ya wailaha, fa aina tadhhabuna biha?" We, kenro kaji kasi melo mubawa, Puangnge, manrasa tongeng ai, pusai. Iya. Magi napusa sini teman-teman lebih kengkajere. Mereka menyesal karena sudah ada penampakan tempatnya, yakni neraka nanti di akhirat. Oleh karena itu, mudahan insya Allah kita semua selalu Allah memberikan iman, menambah iman, menguatkan iman kita, sehingga selalu dituntun untuk membuat hal yang terbaik untuk dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah bersama keluarga. Mudahan aja tapaja mellau doang ri Puang Allah Ta'ala, de nagaga coi tu Puang Allah Ta'ala yonreng mellau doang, serekkuammengngi napattette'i teppetta ri arota, sehingga insya Allah kita selalu terjaga dari hal-hal yang bisa mencelakakan kita dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insya Allah. Demikian saya akhiri, mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.